Mayap a gatpanapun pu. Pangadyan tamu pu ngeni ing kanamnang aldo ning kekatang pung nobena, parangal king kekatang patulunan i Santa Monica. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Ginu, busan mu wari pu ding labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu at Ginu ning sablang tula. Ikang sasalpantayanan ku, king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman ing palsintan ku ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu. Makasakap ku karing mal a bitis mu, ani kung sisising manyawad pakalulu ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilan man, e me isakwil ing pusung sisisi at magpakumbaba. At uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mu ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning kelan dang lub at kapaliwasan. Antimo ing pamagkalub mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica, alang-alang king masapsap at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdalita ka, Jesus a Ginu ku, pagkalub mu sa kaku ing patawad king sabla kung kasalanan, a yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan ning Indu kung Santa Monicang pagsantungan ku, ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub. Panyawad kung antawad keka, at ngaku king sisisian ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At atantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalub mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka, angga king kamatayan ku, ing pamakikasi keka, at king mal mung grasya, akalman da kang akit ampong nabangnan, keyan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding Indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning imunanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mengwaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika, balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa, king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan, at ayamuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamunlub at kapibabatan. At i Agustin naman, apanaku mya naman a lub king lugud mu, pamanalangin, lua't pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu. At uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu, magdatila ka, malugud ming Indu, balikdan mu no man sa ding pibale-bale mi at katubale, ban a ke man mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Yapin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a binaming kaministilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale. At lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, ayanti king mangalati la pa't malalagwa lang amuyutan. Inya pin mu ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mawili king kaparangalan a kapadambi na ring kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, ika ning asawa mu at anak. At kanita itang ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kanam a aldo. Kasalpantayanan nang Santa Monica. Kalukan nang Santa Monica. Itang ngan pu. Maligayang Indu at patulunan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang kalukan a mengayu king pusu mu, king pamakiapus mu king kalukan nang Jesus, a king agyamang nawa-nawa ka pagkabie, e ya mu rin miinggil ing pusu mu king bandi keti sulip. Nune bagkus, tikusan mu at peme keraklan karing salan ta, bakang mekapibangan nung wari sa king pibandian karing banua. Magdalita ka sa pu, panyawad mu ke king Dios masapsap a pamalsinta king kabanalan a itinan. Mabiasa ke sang makisausig at mitutula ketang ilugud na keke ning Dios, at e na ke sa magnasa king nanumang bandi keting yatu. Nune bagkus, mabiasa ke sang mikatas at manlimus karing salan tang kalarawan ning Ginu tang Jesucristo. Ketang anggang lalabis king pagkabie mi, pakirasan mu sa kekami, malugud a Indu, ing grasyang itinan, pati na ing yaduan mi keka kaniting novena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. Ngeni pu king katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin ning kekatang patulunan i Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itang ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu at pekiramdaman ding dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, iya nasa. Talakad tamu pu para king dalit kang Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Susundu taya pu ngeni, pigugunaman ing tema tamu pu kaniti pung novena, Santa Monica, king kabibabatan e ya misagad. Pakiramdaman taya pu ing metung karing live ni Sound check. Life testimony, ibat pu keng metung a inma, ibat pu karing kekatamu pung kaparokya. Yaku pu i Alejandra Galang Punsalan, asawa na pung Seferino Yabut Punsalan. Ikami pu, mikayanak kami, anam la. Apat pung lalaki, aduang babai. Yaku pu, meging malapit ku kang Apu Santa Monica. Kasi pu, ing pengari kung babai, ka-birthday ne pung Apu Santa Monica, May 4 ya pu. Anya pu, makanyan kung manalangin, magdebosyon kang Apu Santa Monica, aduan ku pu, ing ding anak mi maging maganaka la at mapamintu karing pengari, apo mikakasundu la ring pamilya, mikakalugud. Bilang metung pung ima, pasalamat ku pu king kapibabatan ring anak ku, meyari la pu at mikakalugud. Ita pung bunsu ku, isip ku pu, makapagpari ya kasi pu, mekipag-test yang pari, Manila. Ngeni pu, oneng pung ating minaus a, ay, meyaus ya pu king Indonesia, kailangan de pu karin. Ngeni, menyad ya pung payu kang father, ta pung paring medestinu king Anao, na ita pin pu meyaus ya Indonesia, baru pu mekipag-test yang pari, ngeni pu, nung nukari, sabian na pu, nung nukari ne dala ning Apung Ginu karin ya. Sinabi na pu ning paring pipanyaduan na nang advice, nung nukarin ya pu menyad advice ketang paring kakilala na, nung nukarin ing oportunidad mu na yan, anak, kaya. Ngeni pu, o ita pu, intikyan na, ing sinabi na pu nitang anak kung bunsu, nung nukarin ne dala ning Apung Ginu karin ya pu. Kasi pu minuna yang meyaus pin keng aliwang bansa. Karin ya pu mekaturu. I Santa Monica, metung yang imang minyadsad king kapibabatan, e ya misagad. Yaku pu bilang ima, talaga pung makanyan metung a pengari ring anak mu, anggang antin mo lunto masya sa buntuk, talaga pung itang turuanan mu la, makanyan, itang masanting ituru mu. At least naman pu, kareng pamilya ku, maganaka no man pu rening binye na ning Apung Ginu kekaming miasawa. Ding anak ku, maganaka no man pu, lalu na kareng kapatad da, mipanyaup la, makanyan. Nung ninung atin, itang ala sopan ne. Makanyan pu ing buri ku karing anak ku. Makanyan naman pu ing gagawan da. Itang mipanyaup. Santa Monica, kekeng patulunan, ipanalangin yu ke pu. Punsalan, Maribel Bucad, Rosemary Cordero, para king malalaguang kapaldanan da ri Danilo Gonzales, Rosalie Gabriel, Joel Parungao Senior, Jenny Capa Bustan, Leonor Salazar, Reynaldo Ventura, Mary Lee Manalang, Wela Bondoc Celeste, Bea Isabel Malyari, Ramon Villegas Senior, Angelina de la Cruz, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica de Leon, Joy Manalo, Josefina Macabali, Lisa Manalo Manalang, Maribel Manalo, Charito Obsequio, Eliza Reintulio, Janet Lacap, Virginia Sumawang, Espiridion Kayanan, Michael Alfaro, Oliver Pabustan, Ranilo Dirit, Celia Lagason, Belia Trinidad. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Ronel Gonzales. Good health, Arlene De Leon at Pilino Muno David. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Anuario, Erlinda, Raimundo, Rosario, Severino Senior, Federico, Giancarlo, Rafael Luis, Corazon, Emerito, Bienvenido, Joseph Ryan, Elisa, Abel, Francis, Karen, Estrelita, Robinson, Catalina, Father Fernando, Bienvenido, Marcelino Senior, Carmen Nita, Antonio, Hernando, Romulo, Severino, Ricardo, Catalina, Catalino, Norma, Baby Monica, Dante, Ken, Rodrigo, Avelino, Lazaro, Randy, Nenita, Higinio, at ding Lamberto, Agapito, Remedios, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan panimunan ne pung Reverendo Padre Mark G. Manabat. Mayap at magrasyang gatpanapun pu kekayu ngan. Kamusta na kayu pu? Masanting ampong masaya na magbalik keng sadyang pibale-bale. At pilang banua tamu ring miyutus keni king balen Mexico. Kaya masaya ku pung magmisa at akayabe kaniting kaurasan. Ngening pagsadyan taya ing piyesta nang Apung Monica, ing kanam nang bengi. O Dios ko, kanitang penimunan me king lakad na ing balayan mu at inantabayanan me king pamaglakbe na, mengatugun ing gabun ampo ning banua, pepaura na ing bendisyun mu. Aleluya. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. Kapatad, ba tang maging karapat-dapat kaniting kekatamung pamitipun, sisian tala ring kekatang meging kasalanan, lalu't lalu na potang itamu, e tamu masyadung migugunam ampong kikilatisan ing kaburian na ning Apung Ginu, ya ing sukat tamung tukyan. Tandaan ing kekatamung kapanisian, kanta taya ing pamanisi. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangabatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, lerinan mu at silbi ing dangalan ning pangatau mi. Ganakan mung parati king lugud mu yang mitatag king sakramento ning binyag. Ikaming birian mung binayu pangatau king sakramento ning binyag, papanatilian mu kami sana king kalam ning alang angga mung grasya ampong bendisyun. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pablo ampon ding kayabe na, miglayag la manibat Pafos at miras la Perge, Panfilia. Likuan nong Juan Marcos karin at migbalik ya Jerusalem. Sinulung lang miglakad manibat Perge at miras la Antioquia, Pisidia. King aldo ning Sabat, minta la king sinagoga at tinagun king pamanyamba. Kaybat ning pamamasang meyakwa king batas at karing kasulatan da ring propeta, ing talapangasiwa king sinagoga pepasabi na karela ing anti kanini. Kapatad, ikatula ming lubus nung bisa kong magsalita ditak ban munye diwa karing taung pesitagun. Tinalakad ya i Pablo at tinas ne ing gamat na ban manyawad ditak a katahimikan. Kaybat migmula yang migsalita. Kabalen kung Israelita at ikayung sablang pagano a makitakut king Dios, pakiramdaman yu ku. Pinili no ning Dios ding Israelita, pinili no ring kekaming pipumpunan, at gewa nong maragul a bansa ring kekaming kalahi kaniting atilu pa antimong daywan karin Ehipto. Ing Dios linwal no karin Ehipto king kapamilatan ning maragul nang upaya, at kilub ning 40 banua, pibatan nong inantabayanan busal ning disyerto. Linipul yang pitung bansang manuknangan Canaan, at binye na karing Israelita ing labuad da reti, at karelang telan kilub ning 450 banua. Kaybat na nita, dininan nong ukum a miniral karela angga king panaun nang Samuel. At kanitang minyawad lang metung a ari, ing Dios binye ne karela i Saul a anak nang Kis, king tribu nang Benjamin. Ya ing meging ari da kilub ding 40 banua. Kanitang leko ne king pangaari i Saul, ing Dios tilduan neng maging ari ra i David. At ini ing sinabi ning Dios tungkul keya, "Ikit ku kang David, anak nang Jese, tinud ku king lalaking buri ku. Metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat." I Jesus, metung yang meging palipi nang Aring David, at ya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pengaku. Bayu na pigmulan Jesus ing keyang obra, i Juan, penaral na karing sablang memalen ning Israel ing sukat lang painggulut karing karelang kasalanan, at saka la pabinyag. At kanitang i Juan, malapit na nang ayari ing keyang misyun, nganang sinabi karing tau, "King pamalak yu, ninu wari aku? Aliwa aku itang kekong panenayan, dapot akit yu, datang ya kaybat ku, at e ku man karapat-dapat mangalag karing sandalyas a susulud na." Amanu ning Ginu. Parati kung idalit ing lugud nang e kukupas ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Gewa keng ari i David, a kakung talasuyu, at linyan king banal a laru. Kaku yang alalayan at king kakung kayupayan, pagkaluban keng sikanan. Keya matnube ing lugud ku't katapatan, magwagi ya king kapilan pa man. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku. Paniwalan mu ku, Tomas, uling ikit mu ku. Mapalad la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ing katutuan sasabian ku kekayu, nganang Jesus karing keyang alagad, ing ipus e ya maygit king panginua na, at ing tinubud e ya maygit king mitubud kaya. Balu yu reting bage, at nuan kayu nung tuparan yu la. E para kekongan ing sasabian ku, balu ku la ring kanakung pinili, dapot sukat matupad ing sasabian na ning kasulatan, pildak na ku ning pepakanan ku. Ngeni pa, sasabian ku na iti kekayu, ba nung mapalyari na paniwalan yu king aku pin ya. Ing katutuan sabian ku kekayu, ing tatanggap king ninumang tinubud ku, akung tatanggapan na, at ing tatanggap kanaku, tanggapan ne itang mitubud kanaku. Kapatad, ing mayap a balita ning Ginu tang Jesucristo. Parati kung idalit ing lugud nang e kukupas ning Ginu. O yan ing kekatamung dalit a pakibat. Ulitan ta ne mu pu. Very good. Potang dadalit tamu ing lugud nang e kukupas ning Apung Ginu, masaya tamu o malungkut? Masaya ko pu. Talakad na ko mu nung masaya kayu. O, magkanta tamu ne reng choir. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, puso mo'y sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Kung ikaw ay masaya, puso mo'y sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Kung ikaw ay masaya, kumembut ka, kembot. Kung ikaw ay masaya, kumembut ka, kembot. Kung ikaw ay masaya, puso mo'y sisigla. Kung ikaw ay masaya, kumembut ka, kembot. Okay, palakpakan taya ing Apung Ginu. Maniwala ku, masaya ko pin. Uling istung akakit mu ing legua na pilubluban ning Apung Ginu, ala kang sangkan ing magberat ka. Ala kang sangkan ing malungkut ka. Agyamang masakit ya ing kekang dadalanan, uling balu mu e kukupas ing lugud ning Apung Ginu. Bisa ka talika, atin kang sikanan king kekang pilubluban a magdala ban kanita ika, babo ning dakal a kapagsubukan, magsilbi mung isadsad. At yan ing bie nang delanan Apung Monica. Masaya nang delanan ing bie na anting talasawa, anting ating anak. Memroblema ya naman i Apung Monica. Migkasakit ya naman i Apung Monica. Pero e ya milako pag-asa, uling balu na e kukupas ing lugud ning Apung Ginu kaya. Uling paniwala na, inya minyadsad ya, paniwala na, ating Apung Ginu a manyadsad kaya. At iti pakamalan kung kapatad, ya ing mensaheng sasabian nang Apung Monica, kaniting kanam nang bengi ning kekatamung pamagsadya king keyang maligayang kapiestan. Nung mapapagal kayu at kababayatnan, tandanan yu, e ko sukat manamdaman sasagad kayu. Uling atin kong Dios, atin tamung Dios a manyadsad kekatamu. Amen? Palakpakan tayang masikan ing Apung Ginu. At yan ing laman na ning mumunang pamamasa. Nung makananu ing i San Pablo, teladtad na karing kayang kasalita, nung makananu ing Apung Ginu, e kukupas ing lugud na king balayan a pinili na. Wa man magkamali ya ing balayan, wa man gugulut ya ing balayan, pero ing Apung Ginu, e no gilutan, nune sidsad na la ning Apung Ginu. Anggana nyang datang ya ing tagapagligtas. Inya pin pakamalan kung kapatad, ing metung karing tandanan tamu, ba tang makapanyadsad king kekatamung gagampanan king bie tamu, kailangan atin tang kababan pilubluban. Balu tamu nung nukarin tamu makatalakad. Balu tamu nung nanu ing kekatamung paniwalan. Ban kanita, ining kababan pilubluban, ya ing magdalang grasya kekatamu. E wari, ne, e wari, akakit yu ing balita, king sasmuan a nung nu ku makadistinu, lalbug. O ba't lalbug ya? Kasi mababa ya ing gabun king sasmuan. Nukarin magdatun ing danum, e wari king mababang gabun. Ngeni makanyan ya naman nukarin magdatun ing grasya na ning Apung Ginu, king mababa pilubluban. Nung bisa kang pagdatunan na ka ning grasya na ning Dios, e ka mapagmatas, wag kang mapaglait, e ka mapagsisti, ne, e ka matapobre, nung bisa ka talagang pagdatunan na ka ning grasya na ning Apung Ginu. Balu mu ing kekang penibatan, balu mu ing kekang katatalakaran. Inya pin pakamalan kung kapatad, king kekatamung kasalpantayanan, ini ing palino nang masalese. The mother of all virtues is humility. Nung tune ing kekang kabanalan, atin kang kababan pilubluban. Inya iting pagsikapan tamung aduan kaniting Santa Misa, na sana itamu manatili tang mababa pilubluban, ban kanita magdatun ya ing grasya ning Apung Ginu king kekatamung bie. Amen. King kekatang mebasang ebanghelyu, tuturu na kekatamu na ninuman ing tatanggap karing tinubud ning Ginu tang Jesucristo, ing Ginu tang Jesucristo ya ing tatanggapan na. At ninuman ing tatanggap king Ginu tang Jesucristo, ing Dios Ibpa ya ing tatanggapan na. Obat makanyan ing sabian na? Kasi ing Ginu tang Jesucristo, He closely identifies Himself to His beloved. We are all beloved of Jesus. Kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Kaya't makiabe ya kekatamu. Pakiabayan na katamu. Kaya pin naman, potang tatanggapan tayang mitmung tula at kalausan a lub ing balang metung at metung, ing Ginu tang Jesucristo ya ing kekatamung tatanggapan king kekatamung pamibie-bie. At potang ing Ginu tang Jesucristo ya ing akakit tamu karing kalupa tang tau, alang sangkan na itamu misip tamung marok. Alang sangkan na itamu pagsisti taya. Alang sangkan na itamu, ne, isakwil taya ing balang metung at metung. Uling, nung kikilalanan me ing kalupa mung tau anting kawangis ning Apung Ginu, itang kagalangan ya ing kekang idake, itang lugud ya ing kekang paranas at paramdam. Uling potang ating lugud a mimiral king kekang pilubluban, manatili kang masaya, manatili kang maligaya king kekang bie. Inya, pakamalan kung kapatad, bisa kang maging masaya, bisa kang maging maligaya, lawen me palagi ing grasya na ning Apung Ginu a mamantabe king kekang bie. Uling tandanan mu, e kukupas ing lugud ning Apung Ginu king balang metung at metung. Amen. King mitmung kagalangan, ilapit tala king Ginu ring kekatang kapagnasan at kayadwanan, a ring kekatang ipakibat, Ginung sinubling mebie, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Para karing obispo at pari, kumatmu la sanang tula king obra rang pastoral, uling potang masampat lang matatanggap, ing Ginu yeng masayang matatanggap kapamilatan da. Manalangin ta king Ginu. Para karing empleyado sibil a tapat gaganap king karelang obra, king maralumdum, parati la sanang magsaya, uling makasaup lang dakal king ikasulung ning kekatang bansa. Manalangin ta king Ginu. Para karetang misasakwil kang Kristo, ilele ra pa sana ing maimut a ketasan a maralas panakap da karing marok dang bisyu. Manalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, maniwala ta sana karing pangaku nang Kristo, ing kamtan tamu ing tula, nung mapakumbaba at malugud talang suyuan ding aliwa. Manalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Dios, makatula sana ing kekaming kayaduanan at ipagkalub mu ing kekaming pamangailangan kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, mukyat sana keka ing panalangin mi, kambe da rening anyayang pangmi keka, ban king pangalinis mi king pakalulu mu, maging karapat-dapat kami king sakramento ning maulang lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya ing Kristong kekaming Paskua. Ampat king pangasintang ning matuang pangatau, mibayu ampong misubli ing sablang binating ning kasalanan, at ing genapan ampong ulaga ning bie, misubling kabilugan kekami king pangayagum mi kang Kristo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles king banua, darilit mi ing kekang ligaya, ngaming ngang magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanyawad mi, itubtub me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilin ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ring kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami yang sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Leon XIV ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, Pasiano ing Arsobispu Emerito, Father Dixie ing Kura Paroko, ding paring Kapampangan, ding sablang pari. Sabian tala pung pasibayu ring kekatang kayadwanan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios at Indu mi mu naman, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Monica, at ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ing pakalulu ning Dios alang sukad at ing pamanatbus na alang kupas, manalangin ta ngening taimtim king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadian mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ginu mi, sinabi na ning Kristong Ginu mi, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia mu, lain meng pamayapan a sanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Ing lugud at kapayapan na ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Pakit ta pu ngeni ing pamisasanmetung king kapayapan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la reng mayaus kaniting apunan ning Kordero. Katawan nang Kristo. Usal ning pangin. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, ingatan mu la sana king alang anggang lugud mu ring inatbus mu, ban ing sablang liligtas ning pamailasa ning Anak mu, mipaligayan la naman king pangasubli nang mebie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Siklaud ta ngan pu. Ipanalangin mu kami, maligayang Indu at patulunan ming kekeng balen, Santa Monica. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, talapamatula karing malungkut, tigilan da ka ring lua nang Santa Monica, ban ikomberti me ing kayang anak i San Agustin king kasalpantayanan kang Kristo. Kapamilatan ning kayang panalangin, saupan mu keng gumulut karing kekeng kasalanan at makatuklas king malugud mung pamamatawad. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu saguli. Pasibayu pu, mayap at magrasyang bengi pu kekayu ngan. At kaniti pung kanam a aldo, kanam a bengi ning kekatamung novenario parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica, pasalamatan tala pu ring kekatamung mass offerers and lay sponsors. King lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, Reberendo Padre Rafael Zedek Paras, deng pung bibilug king Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, a panimunan da pu ri Kuya Chris at Ate Rona Gomez, at ding kekatamu pung Fiesta Committee 2026, a panimunan da pu ring kekatamung Ladies of Charity and Music Ministry. Salamat pu karing kekatamung meg-offer, deng pung officers and members ning Lector Ministry, Migrants Ministry, ampo pu ring kekatamung Prex Choir. At antimurin pu karing kekatamung kaparokya at Chapel Pastoral Council, ibat pu king baryo ning San Pablo at king Parian Sur. Karing kekatamu pung lay sponsor, Sister Irma Dimacali, Sister Mila Mungkal, Brother Ronel Gonzalez, Brother Jose Elvi, and Sister Lilia Cunanan, Sister Cheryl de Guzman, Sister Norma Katap Timbang, Brother Marlito and Sister Janet Katakutan, Brother Reynaldo and Sister Maricel Malonzo, Brother Donic Gomez, CPC Parian Sur, CYM Parian Sur, Sister Estrella Angeles, Sister Luna Cabiling. Bukas pu king kekatamung kapitung aldo ning nobenaryo, deng pung kekatamung magdaun, deng pung kekatamung kaparokya at Chapel Pastoral Council, a panimunan na pu ning Baryo San Jose Matulid, Baryo ning Santo Cristo, officers and members ning Apostolado ning Panalangin, Parish Media Ministry at Singles for Christ. Bukas pu ing manimuna king Santa Misa, i Reberendo Padre Fiel Louis N. Pareja. At kaniti pung misa, pasalamatan tala naman pu ring migsilbi at menantabe kekatamu pu, mumunan dili pu kareng kekatamung EMHC, Lector Ministry, deng pung kekatamung church greeters and collectors, deng pung kekatamung logistics committee, deng pung kekatamung parish media ministry, deng pung migkanta, ding Prex Choir, ampo pu ring altar servers ibat pu king San Pablo at Parian Sur, kayabe pu ring altar servers king parokya. At makanyan mu naman pu, pasalamatan taya pu anting metung a parokya, metung a komunidad, metung a pamilya, ing pung dating meging kasaup tamu pu keni king kekatamung parokya, a meging kura paroko tamu naman pu kanitang milabas, a kasalukuyan pung kura paroko king parokya nang Santa Lucia king Sasmuan, Pampanga. Among ibat pu king parokyanos nang Apung Monique at kambe na pung Among Lucy, pung salamat king pamakiyagum yu pu at pamanimuna kaniti pung banal a misa. Palakpakan taya pu i Reberendo Padre Mark Garcia Manabat. Dakal pung salamat, Among. Mapilan mu pung paganaka, bukas pu, kayari na pu ning misa, gampanan taya pu ing kekatamung raffle and bingo for a cause. Saup king parokya, grasyang magbalik keka. Kareta pung e pa pu sinaling ticket o meglimus raffle tickets, na atin pung kayabe bingo, malyari ta na pung mamalik, kareta pung e pa pu mekapamayad, ne pu, ibalik tala pu retang kekatamung kingwa, at siyempre pu ita pung kekatamung grasyang babalik king kekatamu pung parokya. At bukas pu, kayari na pu ning misa, keni pu king Saint Benedict's Garden, abe-abe tamu pu, at magsaya kaniting kekatamu pung metung activity, fundraising for a cause ning kekatamu pung parokya. At ini pu, e ya mu pu miras karing gastusan na pu ning parokya king fiestang balen, magamit la pu ring kekatamung alikum a pondu para pu king human formation, pastoral formation, apin pu ing saup mu namang miras king kekatamung parish educational assistance, at kadua pu, ing pamagpaayus pu keni pu king arap na pu ning Saint Benedict's Monastery. Deni pu ring mapilan a parasan na pu ning kekatamung maging saup bukas king kekatamu pung raffle for a cause. At kadua pu, kareta pung e pa pu meg-pre-order, keng pung May 4, datang no pu ring first batch da ring image na pu ning tabletop image na pung Santa Monica, a magkahalaga pung 2,000. At ini pung lilimus tamu, e ya mu pu ban iuli taya pu ing debosyun karing kekatamung bale at pamilya, dapot ban sumaup mu naman pu karing maging scholar ning kekatamung parokya, kapamilatan na pu ning parish educational assistance. Kareta pung bisang mag-pre-order, atyu la pu king arap ning pasbul mayul ding kekatamu pung logistics committee, at makanyan mu naman pu, pwede kayu pung mag-pre-order king kekatamu pung parish office. At kalupa na pu ning gagawan tamu bengi-bengi, ban mas lalu pung maging magrasya at masaya ing balang metung, ausan taya pu ngeni ing kekatamung kura paroko, i Among Dixie, at antimurin pu ing kekatamung bisitang pari, i Among Mark, para pu king kekatamung raffle draw para pu karing early devotees nang Apung Monica. Palakpakan ta naman pu ing Nasaan na pu ning kekatamung kura paroko? First digit pu, number 2. Second digit, 1. Third digit, 8. 2, 1, 8. Ninu pu kayang mapalad ngening bengi? Kaparokya taya pu, 218, Brother Jeff Supan. Taga nukarin ya pu, nukarin ya pu? Ay, ita pu, i Brother Jeff Supan, ing pung Parish Pastoral Council Coordinator na pu ning Santo Domingo de Guzman Parish. Palakpakan taya pu i Brother Jeff Supan. Kasuelu tamu pu ing pung PPC Coordinator na pu ning Santo Domingo de Guzman, makiabe ya pu kekatamu king kekatamung novenario parangal kang Apung Monica. Palakpakan taya pu i Brother Jeff Supan. Dakal pung salamat, Among. Talakad tamu pu ngeni para pu king bendisyun. Lukluk ta pu pasibayu. Mumuna pu, dakal a dakal a salamat king kekayung pamangumbira, ban kanita makirake kami king kekayung pamagsadya para king piyesta nang Apung Munik. I Apung Dixie talagang sigidu ya talaga ampong sagad-sagaran yang mangumbira. Kaya e patugut papaganaka. Dakal a dakal a salamat, Among, na e kayu mangalingwan mangumbira kekaming minunang kura paroko keni king parokya nang Apung Munik. Nandin bayu ke magumpisa keng misa, atiu ku kumbintu, mipagkwentu kami nang Among. Sabi na kanaku, deng minunang pari keka ngana, mag-reminiscence la ngana. Babalikan da itang milabas dang bie keni king Mexico. Ngeni ke buring pututan ita. So, mag-reminiscence ku naman. Pero ditak mu. Balu yu pu, bayu ku midistinu keni, keta ku king Domus Pastorum, manese kung matuang pari. Kaya, after 5 years, ngana nang Apu Setu kanaku, painawa ka pang manese karing matuang pari. Dala ra ka pa king metung a parokya, ba kang mipasno. Pinili na ing Mexico. Mipasno ku pin. At siguru, ne, o ita ing buri nang Apung Setu kanaku, nung makananu ku migsakripisyu king Domus Pastorum, makanyan na kang pamatulan ngana, makatula pin ing midistinu keni king parokya nang Apung Munik keni king Mexico. Dakal a dakal a salamat king pamanantabe yu, anyang abe-abe tamu keti. So, ken ku naman ikit na uling misan e kung mag-holy hour early in the morning, magrosaryu, balu yu naman ita, dakal ing daratang maranun mu naman keni makiabe king rosaryu, makiabe king holy hour. Dakal la naman ding kayanakan ampong anak a sinuyu king Apung Ginu anyang panaun ku. At matula ku, matula ku, matula ngeni, after 13 years, deng anak a sinese tamu, anyang abe-abe tamu, ila ngeni ring manimuna keng parokya. Amen. So, masanting tamu tiru karela, itamung makatwa. At itang makatwa, e ta naman lulungkut kasi sasaya tamu potang deng kekatang anak, ila nang lilibutad. Whether we like it or not, we are now going to the twilight zone of our life. Therefore, deng kekatang kayanakan, ila talagang hubugan tamu para talagang ila ring sapu ampong magmana king kekatamung gagawan king kasalpantayanan. So, congratulations kekayu pung makatwa. You were not threatened by our young people, but you always supported them so that they will be the one leading us closer to God. I am sure deng kekatamung PPC officers, meging nights keni, sinuyu keni, e ra ko dala king karokan. Agyang makatua ta pa, tairan da katamung lumapit king Apung Ginu. Uling, masanting tamu pepakit karela. Metung pang masanting keni, alang masyadung intri-intriga, mipapanyaup, ne? Kaya matula ku retang likwan kung officers kanita, 13 years ago, ila pa mu rin deng gugusal anggang ngeni with the support deng kekatamung bayung sibul a kayanakan king pamanyuyu king kasalpantayanan. And I'm sure, nung makananu kung mesaya keni, ya pung diksi, masaya yang masaya. Keni king parokya, masaya. Ngana ne? So, dakal a dakal a salamat, pasibayu, congratulations. Makanyan yang akakit ku palagi ing parokya nang Apung Munik, Semper Fidelis, always faithful, faithful to God and faithful to one another as friends. Let us keep in touch king kekatamung panalangin, king kekatamung pamikit-ikit, at e yu sana lalako ing kekayung timan ampong ing saya potang mikit-ikit tamu. Amen? O, ita na pu, salamat. Talakad tana. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ning Ibpa, Anak, at ning Espiritu Santo. Marap ta ngan kang Indu, kanta taya ing dalit. Para pu karing bisang mag-venerate king relic nang Santa Monica, malyari tamu pung magpila keni pu king libutad, papunta pu king keyang relic.